gdy okiem w koło rzuca, postrzega, to ona, Telimena, samotna, w myślach pogrążona, od wczorajszej postacią i strojem odmienna. W bieliźnie, na kamieniu, sama jak kamienna, twarz schyloną w otwarte utuliła dłonie. Choć nie słyszysz szlochania, znać, że we łzach tonie. Daremnie broniło się serce Tadeusza. Ulitował się, uczuł, że go żal porusza. Długo poglądał niemy, ukryty za drzewem. Na koniec westchnął i rzekł sam do siebie z gniewem. Głupi! Cóż ona winna, że się ja pomylił? Więc zwolna głowę ku niej zza drzewa wychyli. Gdy nagle Telimena zrywa się z siedzenia. Rzuca się w prawo, w lewo, skacze skroś strumienia. Rozkrzyżowana, z włosem rozpuszczonym, blada, pędzi w las, podskakuje, przyklęka, upada i nie mogąc już powstać, kręci się podarni. Widać z jej ruchów, w jakiej strasznej jest męczarni. Chwyta się za pierś, szyję, za stopy, kolana. Skoczył Tadeusz, myśląc, że jest pomieszana lub ma wielką chorobę. Lecz z innej przyczyny pochodziły te ruchy. U bliskiej brzeziny było wielkie mrowisko. Owad gospodarny snuł się w koło po trawie, ruchawy i czarny. Nie wiedzieć, czy z potrzeby, czy z upodobania, lubił szczególnie zwiedzać świątynię dumania od stołecznego wzgórka aż po źródła brzegi. Wydeptał drogę, którą wiódł swoje szeregi. Nieszczęściem Telimena siedziała wśród dróżki. Mrówki znętne blaskiem wieluchnej pończoszki wybiegły gęsto, zaczęły łaskotać i kąsać. Telimena musiała uciekać, otrząsać. Na koniec na murawie siąść i owad łowić. Nie mógł jej swej pomocy Tadeusz odmówić. Oczyszczając sukienkę, aż do nóg się zniżył. Usta trafem ku skroniom Telimeny zbliżył. W tak przyjaznej postawie, choć nic nie mówili o rannych kłótniach swoich, przecież się zgodzili. I nie wiedzieć, jak długo trwałaby rozmowa, gdyby ich nie przebudził dzwonek z Soplicowa. Hasło wieczerzy. Pora wracać do domu. Zwłaszcza, że opodal było słychać trzask łomu.